Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon-ik tha. 25 nong Nilip constituency keparlo Borlangso Nakoi Tisso Lokhimon adovan along chiklo jonni pen ebhoi dovan kahumri ajaimek padopon. Lapen inglong arlok pupe kangting siring pupe pin pen methang adhorom me nangji, klar nangji, thek nangji, redun nangji pu mathaponsi Lokhimon Sangha Tiripi Amei pen kapinkhat atengsi dovan longri amei pen atumi jakong ni chiklo niphai 21 Bhomkuru arni Borlangso Nakoi Tisso Lokhimon adovan along mesen pen mei padopon. Bangso amei along kacharipon isi adovan longri ameiphu Borson Lekthe pensi mei charipon. Alohi pachini lapen mei kepha alamthe chunbang Raju Tisso pensi pachinipon. Mei along ardi kipidun alohi sarpi aman pen Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei rap chunbang Purnima Timungpi chetongdunsi lason thakthaksi dovan longri riso ejang chingrum amei meiphu chunbang pen chenglok penang an arphu kedo atum chetongdunsi ardi pidun lapen anparta Nakoi Tisso arong sar pen chenglok kethe keding atum ta chetongdun. Lapen labangso amei jasemet kepamanpon nangkok ke methang adhorom, methang anim rokom, methang le chinghon he te pu mathaponsi Lokhimon Arnam aphan ahokpet kekroi thek nangji lapen kachepangthir nangji pen chenglok sai chotiki lo kacharli haihui moton inglong arlok kedo arat ta chini nangji, pephrangdun nangji pu matha ajoksi sai kedengpon pusi meiphu Boronson Lekthe pherangke athengno nangpachinidun. Nilip pen Roland Killing report, B News 7, lapen non birta angton pen langpon-ik tha. Lasi pini bangso amei along anong sarpo neli Ameipi Purnima Timungpi, Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei rap chunbangpi, alangliphansi kechengsi alohi sarpi mate labangso amei along. Lapu-an kekan kelang me krimsomar atum, lasi alanglitum aphan pon-ikpo. Chorolo si. Kardom. Nelimen Sarpo Borson Lekthe, lasi aphrangsi nanglitum pherangke bitung aphan nelimen pen suri suri kardom, kardom. Lasi ahok lo nelitum labangso pini amei kepaman pon along nelitum chingki chethan pon along je nelitum chiklo jonni pen eboi labangke nelitum okor ladak Borlangso Rangali pu jat kali, nelitum kaprek kaprek adovan along sitame nelitum bidam bomji lapen bidam bompo. Athe nelitum ansose Lokhimon adhorom kebi kethi aklem angpha riso ejang atum an aphan sitame isi Lokhimon adhorom aphur kimo kepachingthurji aphansi nelitum Lokhimon Sangho Central Committee pen sitame nelitum aphan nang nangpiponlo, nangthanponlo, labangso nangkethan nangmungpon ateng nelitum ansose Borlangso chot pu kali, nelitum Tarapung Borpung ahavar konatma gari motor kedam un-e sitame nelitum keng pen le dam sitame labangso pini amei sonak thak nelitum keklemponver, kebiponverji aphan chiklo jonni pen boi labangso amei ke nelitum biponver pu nelitum chethanpon. Pini amei along pini kopi ajai mek nangtum dengpon? Pini ajai mek along nelitum kedengpon ke dhorom alamthe chethanponlo lapen ansose iphrang kevangji klimsomar atum aphan sitame pathekser, pareserji aphan kelun kekan sitame nelitum dengponlo lapen komane singer Lokhimon adhorom atum ta ansose kethek kere kepamanji aphan lun sitame nelitum palongpon. Nanglimen lapen nangli arpu asai angdeng chethanponji ma? Nelimen lake, nelimen ke Dorson Terang. Neli arpu ke lake isi do-an along, dak do-an along amei pu arpu si ta. Oh, te pini jasemet ladak chiklo jonni pen boi do-an humri amei pu ladak Nakoi Tisso Lokhimon do-an along kepamanponlo, laso ajai mek kedengpon atum arji dingklui pen kachethek pen tong nangtum aso sai deng pachunpon ma lapen mana kesung akeduk alamthe thanponji ma? Nelitum laso asai abang ke nelitum tongsekot pen, laso chesik pen nelitum labangso asai aphan nelitum adovan tin pen nelitum labang non hum komarat pen cherap chitu si laso asai pachun. Laso asai pachunji aphan kopine kasiksak ni nak la, lason kachethekpon along do ma nangtum keklem isi lo? Nelitum laso asai abang nelitum. Labangso asai pachun aphan kopine komane bangphu bangphu kethek keding atum nangcherap lo, lason nangtum kehangpon san. Labangso do-an hum thom along nangtum pine kadokave armu ko-an dak armu do-ikji nangtum? Nelitum ladak don kan, don kan dak don do-ik, do-an hum thom pen nang. Sike bak doji. Te la don 70 pen amei abang lo pen. Ko-an ning arong lo nangtum pini longri amei pen kevang nangtum lo? Nelitum abang ke laso longri amei along pen kevang abang ke nelitum pini asai angdeng along abang ke nelitum sitame ning arongpik lo lapen labangso asai kapachunpon along abang ke nelitum sitame pini asai an along abang ke nelitum ta ning arongpik ason. Lasi do-an humri, do-an humri kevang, do-an alanglitum aphan sitame choro pajirlo lasi. Lapu-an ajak kedingpi atovar kevang sitame alanglitum sitame chepatuk pen labangso asai nangpachunpi apot la. La pini kevang ahut kethek lo tovar lahaihui kaheno aphan, lang kethe ta aphan. Sitame damde lahai aphuthak alamthe nangtum akesung keboi kopine mai meeting pen chenglok mane hithi kola kedam lahai kesung alamthe aphuthak kopine nangtum kechingtang nang do ma? So aphuthak abang ke patumi apor along sitame nelitum laso asai kepachunji aphan hithi kedam sitame nelitum langroi kepar along sitame nelitum inut pen tangka baru sira pocket aphansi aphan aphar apa enten tani chepar lang kita nalini lapen tovar ta kangrai ajoine nelitum sitame gari pon sitame nelitum kahengni sona gari sitame nelitum kangrai na. Tangte pini la angho pen karjulong kethek donlong ason dolo mane labangso tovar keheno pen gari kachingkoi pen cheno monit pina ilong long tovar along ta batai trophy ner kep kachingkoi dolo, arni awang ardak awang hospital chipang sese ason si ketheklong chethekponlong dolo. So alamthe nangtum kedamtang ningkan ko-an pine chingtang nang non nangtum pine council aphan mate sorkar aphan pine kipudunji ason do ma nangtum? Nelitum sorkar aphan kipudunji abang ke lalo, lasi aphrang ta CM sitame nelitum ahavar sitame vanglo, Borpung sitame vanglo, alangli sitame thekang longlo. Lasi laso nelitum Borpung Borlangso ahavar along abang ke nelitum sitame tovar abang ke, tovar lapen dolong abang ke kenangsot. Kenangsot. Labang ke nangtum kehang pado